My son come and seh, "One Ras Thumping cock clot." Hey. It's a face thing. Move from a rasclaat fence. Move to rasclaat, move. Yuh nah get no bumboclaat right. So talk to yuh friend, man. Yuh can't talk to him. Yuh mouth filthy. Cleaner than yuh cocky. I'm sorry, mi never catch a part there. Your mouth is filthy, Miss Ford. It cleaner than yuh cocky. Yuh teeth come out. I charge yuh. Miss Ford a cuss and a pass it. Hey! Yo, yo, di woman a cuss. And woman teeth disappear out a head blood. Miss Ford a seh yuh teeth dem come out. But yuh a go like yuh did real. A gwaan give yuh mother notice. A gwaan give yuh mother notice. A gwaan tell her, anytime I see her, I fix yuh teeth. Come tell her, seh, "Yuh ras." Pussyclaat boy, she can't come on my fucking gate and get right. She can't come on my rasclaat gate and get right. Yuh think so? I look so. Yuh think rasclaat so? Go look work, man, rasclaat. I do just walk up and down yuh fucking street. I waan look work. Go and go look work. Tek as much as yuh rasclaat. Gone and on yuh crotch. Hey, yuh know much money for this? And I sleep on yuh bloodclaat. Yuh don't come keep a company with him, yuh know. Let me move, man. Don't keep a company with him. Don't cuss anybody. Move yuh rasclaat from mi gate. Move yuh bomboclaat. Memory, dog. Yuh can't take so much. But just come talk to dem.